ke mbukeli masinibulise ngalentsasa umhla weshumi kweyenkanga. Yazi ndivuke ndicinga ukuba akwabe ezinye izinto ebinguqhwi bezikhawuleza ziphele njengeentsuku zeveki ngoba yeyi ziyaqabadula into. Kaloku ngoku sonke sithi nqumama iintsuku nje ezimbalwa siphinde kaloku sibonane ngoMvulo. Kodwa ke asikushiyi nje ulambatha, siza kushiya namanqaku oza kuwanambitha wetyise de siphinde sibuya. Hayi mandingawenzi made makhona. Njani namhlanje? Hayi Friday kaloku uyayazi. Friday jonga iveki ningayiqala ndithe kodwa Friday iyanyuka. Ziyenyuka izinto. Ewe kaloku wena mbukeli uyaqonda ukhumbula into yobana uLwesihlanu unento nje anayo ngoba nokuba ubulibele kuba nguye kodwa ugcobo nochwayito lwabantu luyakhumbuza. Ude uve bambi besithi uLwesihlanu makafane nomnye Friday. Mayifani ingatshintshi tu. Tuloke namhlanje ngoba nokuba wenza into oyithanda kangakanani kubalekile ukuba ubane uphumza umzimba ngoba lo mzimba sisixhobo sakho esizawuthi ke sakuhlikunyezwa sivele sizicime mpam ibe load shedding. Mangade ke kufuneke usebenzise iziyobisi ukuba ubuyise amandla. Ziphumze mntasekhaya, thathela khefu ulale nje uzifake emanzini uzawubona mbukeli. Besitshilo ke umbukeli into kubana sikuphathele okuninzi namhlanje. Sikhona isimo sezulu, ezopolitiko konke okuqhubekayo apha ekhaya naphesheya kwamalwandle. Wena nje hlala nathi sizawuhlala nawe. Njimlo ke ukholosa kalubisi ndingumadlo ngothi mazipha umamshukuma masitsha iqhuma amade ngawetyala. Got nothing to do with Mdwaba. I know him from far. I've got no business dealing with him. Usasiba Jikelele wensi umnumzana Fikile Mbalula umangelele usomashishini umthunzi Mdwaba ngokumonyelisa emva kokuba lo kaMdwaba etyhele umnumzana Mbalula kunye nabaphathisi abathathu ngokufuna ukuba abafumbathise. We want to urge all political parties to submit as agreed so that we can then consolidate that report, prepare it and submit it to Parliament. Ukanti usekela mongameli umnumzana uPaul Mashatile uthi unethemba lokuba iza kuqukunjelwa inkqubo ejongene nokulawulwa komasipala lungaphelanga ulawulo lwarhulumente uphetheyo. Andinanto undize kanye nkosi ndize kanye nkosi yam. Molweni makhaya, igama lam ndingu Ikhona ndiyimvumi. Zenihlale ke nibukele Ekhaya Jikelele apha ku SABC Plus. Nonwabela izinto ezifana nezemidlalo, ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya. Ningahambi. Usosiba Jikelele wensi umnumzana Fikile Mbalula mangelele usomashishini umthunzi Mdwaba ngokumonyelisa emva kokuba lo kaMdwaba etyhele umnumzana Mbalula kunye nabaphathisi abathathu ngokufuna ukuba abafumbathise. Umnumzana Mdwaba utyhole umnumzana Mbalula umphathisa wezimali umnumzana Godongwana owezabasebenzi umnumzana Thula Sinxesi nowemfundo ephakamileyo uGqirha Blade Nzimande ngokuba bafune ukufunjathiswa ngemali engamakhulu 5 ezigidi zerandi kwingxowa yabangasebenziyo iUIF. Unobhala Jikelele we-ANC uvulelele icala esiteshini samaphoyisa eSentin namhlanje. UMdwaba wathi uMbalula kanye nongqongqoshe abathathu wezemfundo ephakeme uBlade Nzimande, wezemsebenzi uThula Sinxesi kanye nongqongqoshe wezezimali Godongwana bafuna u500 million wamarandi njengentshontsho. I've got nothing to do with Mdwaba. I know him from far. I've got no business dealing with him. Neither his people or whoever that he claims would have said these things and all of that. I know nothing. I've opened the case. And then I am also challenging him in terms of the law. If it's not, we will meet in court. And that's what I'm determined to do.
Ungqongqoshe wezezimali enogodongwane abameli bakhe bathumele uMdwabe incwadi egunyaza ukuthi ahoxise amagama akhe einzukweni eziyisikhombisa ezizayo. Mayehluleka bazomfaka enkantolo. Umbalula uthi uMdwabe uyasikhulumela nje ubufakazi akanabo. Names have been thrown and there is no cause of action against those people, but spurious allegations are then made against individuals, including the Secretary General of the ANC. Isigungu esiphezulu senhlangano ebusayo phecelezi abaholi abayisikhombisa ngomsomluko bazobiza ungqongqoshe wezemisebenzi uThula Sinxisi ukuze azochaza ngaleli ithenda. Ngingusamkele Maseko ngibekele izindaba ze-SABC eSandton. Ukanti ke usekela mongameli umnumzana uPaul Mashatile uthi unethemba lokuba isakuqukunjelwa inkqubo ejongene nokulawulwa komasipala lungaphelanga ulawulo lwalorhulumente uphetheyo. Ephendula imibuzo eParlamente wakaMashatile uthi isenokungasetyenziswa le nkqubo ukuba kukho isidingo sokubakho korhulumente wobambiswano emva konyulo lukazwelonke kulonyaka uzayo. uMashatile ebezokuphendula imibuzo kulendlu yowiso-mthetho waze waxinwa ngeenzame zikarhulumente zokuzama ukuzisa uzinzo koomasipala abaphantsi kolawulo lwentsebenziswano. We want to urge all political parties to submit as agreed so that we can then consolidate that report, prepare it and submit it to Parliament before the end of this term. Usekela mongameli uphinde wabuzwa kuba le nkqubo eza kulawula orhulumente bentsebenziswano iza kusebenza kurhulumente bamaphondo kwaye nakundlunkulu emva konyulo lakulonyaka uzayo kusini na. My concern is that we are unlikely to find an agreement and amendments and legislation sorted in time for the local and national, the provincial and national election that will be next year. There was also concern whether you want to rush the framework because you anticipate that in the coming elections in 2024, there will be a need for coalition. And we kept saying not necessarily, but there's already a reality on the ground in municipalities where this framework is needed. Izindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eParlamente. Owesakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma ufake isibheno kwinkundla yomgaqo siseko kwilinge lokugqibela lokufuna ukutshutshisa bucala umtshutshisi uadvocate Billy Downer nentatheli uKaren Mon. Okukena kubeni zaphanza inzame zangaphambili zokuguqula isigwebo senkundla ephakamileyo esafumanisa ukuba utshutshiso lwabucala lukho mthethweni yaye kukuyisebenzisa gwenxa lenkqubo. Umnumzana Zuma ke ufuna ukutshutshisa bucala esisibini esityhola ngokuthubelezisa ingxelo kagqirha ngobume bakhe bempilo. Obesakuba ngumongameli umnumzana Zuma ubhenele kweyona nkundla ephakamileyo ukucela umngeni isigqibo senkundla ezibheno eyangqinelana nenkundla ephakamileyo yaKwaZulu-Natal eyakhawa isicelo sakhe sotshutshiso lwabucala luka-advocate Downer noKaren Mon. If Mr. Zuma's private prosecution is indeed an abuse of the process of the High Court, then it follows that allowing it to be enforced pending an appeal will prolong and perpetuate that approach. If it never said what is being said here now, that it's a fact that if they stand in the dock, they're going to be abused. Ukuze abe uyaphumelela kwelityeli kuza kufuneka phakathi kwezinto acacise kuba kusemdleni wezobulungisa kuba le nkundla iphulaphula isibheno sakhe. He has to illustrate that it is in the interests of justice that the Constitutional Court hears his appeal, and secondly he has to illustrate that there were no exceptional circumstances which would have warranted that the KZN High Court pauses his private prosecution while he actually prosecutes his appeals to finality. Umhlalutyi wezobulungisa oleke ngelithi akaliboni linokuphumelela elilinge likamnumzana Zuma. The suspension of the private prosecutions was directed specifically at preventing what has become a very clear abuse of the court process by Mr. Zuma. Kusenjalo lo mpawu wotshutshiso lwabucala usephambi kwenkundla ephakamileyo yasemgungundlovu uhlehliselwe umhla wethoba ku-April ka-2024
apho kunganyanzelekanga uadvocate Downer noMon Bazimase buqu. Balugcwabevu ngumsindo abazali babafundi bezikolo ezahlukeneyo eThekwini okukulandela ukunqunyanyiswa kwemviwo zokuphela kwenyaka kubafundi bamabanga ugrade 8 ukuya ke kugrade 11 kwizikolo ezininzi zikarhulumente. Oku kwenzeka emva kokuba imanyano yeetishala isatu ingenelele uqhankqalazo enyanzelisa ukuba isebe lezemfundo libhatale izikolo imali yohlahlo lwabiwo-mali ezabelwe yona iphelele. Abazali nabafundi bathi kubaphazamisile ukumiswa kwezivivinyo kulandela ukuthi inyunyana yothisha isathu ithi izikole angeke zikwazi ukuqhubeka nezivivinyo ngenxa yokuthi azikayitholi imali yazo eyabelwa umnyango wezemfundo esifundazweni. Le nyunyana ibe nemashi eThekwini ngenyanga edlule lapho iveze khona lenkinga. Izivivinyo zebanga le-8 kuya kwibanga le-11 ziphazamisekile kusukela ngomsombuluko. Kulandela umhlangano wemizuzu yokugcina ngolwesithathu, isathu imemezele ukuthi izivivinyo zizoqhubeka emva kwezingxoxo nezikhulu zemfundo. Abazali nokho bathi ayikho imiyalezo abayitholile mayelana nokuqhubeka kwezivivinyo. Owami umntwana ubebhala ngo-12 usho ukuthi ahambe la luckily ngamnikeza imali extra. Mayifika esikoleni need to find out ukuthi iphepha lakhe has been cancelled. Ngizizwa ngiphatheke kabi kakhulu ngabatwana ngoba umuntu mayelwa impi yakhe uyilwa yedwa akayilwi nomunye umuntu. Bona njengoba bewothisha nabangakaqashwa kumele ungabe bona bakhuluma nomphathi wabo bangafaki izingane. Sathu ithi inethemba lokuthi izikole zizokwazi ukuqeda izivivinyo ngesikhathi yize kube nokubambezeleka. Njengoba sazi ukuthi department kusukela kuqalile unyaka kunezikole ezingakaze ziyithole imali yazo. Siyazi ukuthi izikole eziningi kwaZulu Natal ama no fee paying schools okusho ukuthi abazali abakhokhi. Even nalapho kokwa khona kunemali eyibasic ofile department ikhokhe engakaze ibanikeze. Umnyango wezemfundo kwaZulu Natal uthi uxoxisana nazo zonke ezinyunyana zemfundo futhi uzokwethula ulwazi olugcwele ngolwesihlanu. Ngingononhlakanipha Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Kusengumngeni omkhulu ukufikelela ekubeni nezindlu kuluntu lwasemaphandleni kwiphondo laseMpuma Koloni ingakumbi emva kwenhlekele zendalo. Intsapho ezimbini phansi komasipala waseMbashe zicela ungenelelo likahulumente emva kokuba izindlu zazo zadilika ngenxa yezandyondyo zemvula. Olunye ke usapho lunamalunga li-11 luhlala kwindlu yodaka engekho mgangathweni logama ke olunye luhlala eTyotyombeni. Abantu badala babini umxhafele Matshini oneminyaka engama-65 kunye noNomsibe Anise oneminyaka engama-58 bathi urhulumente uyasilela ngakwiintsapho zabo. Yomibini lemizi ingamaxhoba entlekele kwaye sekuyiminyaka engafumani ncedo. Zazimbini zawiswa imvula. Akwabikho ke ngoku ntoni ke ngomana wakhe ndinsinyela. Ndahambe ke ndiziqhatse emizini ndisalusa. Asalusa ndithe ndisawufumana kwami impeki ngoku ndakhala umkhukhu uba mandibe nendawo emawuhlala. Kuward 18 amalungu osapho ali-11 akwaHanise ahlala kwindlu yodaka enethayo. Olusapho luxhomekeke kwimali yesibonelelo sikarhulumente. Ndifundisa ke ngobunzima uba ndifumene iqamba ngalo mali. Nango sidladla isihlangu sakhe akanasihlangu ngoba kaloku imali endiyifumana ndifuna iqamba. Uceba kaWard 18 uthi ebengenalo ulwazi ngalomba kodwa uza kuzama ukukhawulelana nolusapho. Ngenxa seyifiki lapha kum ngoku and ndive nentoba nenani labantu abahleli kule ndlu ishiyekileyo kulamsi ndizawuya phaya ndiyojonga imeko ndandule ke ngoku uphinde ndenze isicelo kubantu abanosinceda ukuncedisana nemeko kulamsi. Abanye abahlali kulo masipala bamemelela ukuba basuswe basiwe kumasipala iKing Sabatha Dalindyebo ngenxa yokungaziswa kwenkonzo. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eXhorha. Usapho nabahlobo bahloniphe imvumi engasekhoyo uMark Rantseli usweleke kutshanje kwisibhedlele iChris Hani Baragwanath eSoweto.
Mark Rantzeli ube engomnye wesibini sabaculi esibe ngundaba mlonyeni ingakumbi ngeminyaka ye-80s ne-90s. iMark Alex wazalelwa eDeepkloof eSoweto, wathiywa njengoThebukgo Marcellus Rantzeli. Badibana nomntakwabo uAlex ngokusungula iqela lesibini somculo iMark Alex. Litshone emini kusapho ngokuyibeka kwakhe inqawe. He recovered, I can't say fully, he recovered as much as he could up until last week, 2 weeks ago, 25th, when he was actually admitted to hospital again from high blood pressure, and his brain, there was a lot of pressure in his brain. Kube ngokuhlwa kwangoLesithathu izolo kwisibhedlele iChris Hani Baragwana eSoweto ukugaleleka kweqeliku ukufa kwabeneminyaka engama-58 kumthabatha ngesifo sokudumba kwengqondo ibrain aneurysm kabla makhumsha. Njengoba inxalenye yeMark Alex bahlaba bekhangele ngokushicelela ingoma ethi Quick Quick neyaba indumasi ngokunkqenkqeza phambili kwiitshathi zomculo waseMzantsi ngoJuni ka-1989. Ikwangabo abangqinwa ngokuthwajize njengabaphuma izandla kwimvumi eziqale ngefuthe kumawonga eOKTV ngo-1998. Ukanti ingoma yabo ethi Heartbreaking Love yaba semanqwanqweni kwiitshathi zezikhululo i5 FM neMetro FM. Benxongophela abahlobo bavakalise ukulahlekelwa kwicandelo lomculo ilenkwenkwezi ekhabibhekile. We will remember the energy that they brought into the music industry. We will remember the star power that they had. It's a sad moment, and I think for me it was a shock when I received a call this morning, and my day has been havoc. Usapho lukaMark limkhumbule ngokwenene njengotata, umntakwe nonyana obesisitiya esiyokozela iziqhamo zothando. Bekwathi ungawumzila uzinzileyo awushiyileyo ungaze uthi shwaka. Anga umphefumulo wakhe angalala ngoxolo. Kanti ifolosi yamaZulu FC uBonginkosi Ntuli ibekwe kwikhaya lokugqibela. uNtuli ke ulandulele eli kwisibhedlele saseMgugundlovu emva kwedabi elifitshane nesifo somhlaza. Inkonzo yakhe yomncabo ibibanjelwe eCliffdale kwintshona yeTheku. Kwikhonto lakhe lineminyaka 10 uNtuli uye wafaka amanqaku ayi-73 kwimidlalo yePSL 230. Inkonzo yomncwabo ebinomunyu kuphelezelwa umgadli wosutho ongasekho uBonginkosi Ntuli. Ubulewe isifo somdlavuza wamaphaphu. Uhambe emhlabeni ingakapheli nenyanga ezimbili ecacelwe isikhulu seqembu lakhe amaZulu uSinenjabulo Mazungu Ntuli. Umndeni wakhe usathuthumele. Ngithi kunina ke bafana ningafi olwembiza ngohamba kaBonga. uBonga usayosebenzela amaZulu. Usawusebenzela ikhaya lakwabo. Iqembu amaZulu FC nabalandeli bathi baqhemeke engeqhwa ntwala. The soccer fraternity lost another shining star before its brightness could reach full potential and full capacity. Ebesazi ukuthi mangabe ngahambi kahle teamini uma ucoacheka wafaka izofika ishintshe game. Mhlawumbe amfaka ngo-75 minutes 80 minutes afika ishintshe game akora amagoli. Iqembu lakhe lithi lifuna ukumhlonipha ngokunqoba iCarling Cup njengoba sebesesigabeni somdlalo owandulelwa amanqamu. Because we're going to win it for Ubongi. When we win this, let's take it to Cattle Ridge for Ubongi chance, because this is what he would have liked. uNtuli ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe, izingane ezine nabazali. Ey'ndabeni za-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Bukele siphinde sikwamkeleka khona usabukele iEkhaya Jikelele. Unobhala Jikelele weqela liselulawuleni iAfrican National Congress ufikile Mbalula uvule amatyala kwisitishi samapolisa eSandton evulela ingqonyela phezulu yenkampani Tuja Capital umthunzi Mdwaba. Umdwaba utyhola uMbalula kunye nabanye abaphathiswa ngokubandakanyeka kwizinto ezayamene nokunyoba. Ingaba intoni yeneneni le atyholwa ngayo uMbalula yaye oku ingaba kuthetha ukuthini ngaye
neqela lakhe. Ufumana banzi ke ngoku kunokuvulwa kwamatyala siqhagamshela nentatheli yezopolitiko yeendaba zase SABC uSamkele Maseko. Maseko, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Sibingelele msakazi, siphinda sibingelele nabalaleli. Enkosi kakhulu Samkele, sicela mhlambi usiqale usizobela umfanekiso engqondweni ngokuvulwa kwetyala eli livulwe nguFikile Mbalula, ingaba limayelana nantoni? Unobhala Jikelele weqembu elibusayo uFikile Mbalula uvule icala kwisteshi samaphoyisa eSandton, evulela yena ke umthunzi Mdwaba, emvulela icala lokudicelela phansi isithunzi sakhe sokuthi uyena nongqongqoshe wezezimali eNingizimu Afrika uNogodongwane, ungqongqoshe wezomsebenzi eNingizimu Afrika uThula Sinxisi kanye futhi nongqongqoshe wezemfundo ephakeme uBlade Nzimande babefuna intshontsho la 500 million kuyithenda lika 5 billion elalizokhishwa yona ke umnyango weLabor lana eNingizimu Afrika. Leyo tender ke egcina ingenzakalanga. Umthunzi Mdwaba ke manje usesola labaholi bezepolitiki kanye nongqongqoshe abathathu ukuthi babefuna intshontsho ke. Nombalula uthi udicelele phansi isithunzi sakhe wamvulela icala lecriminal injury. Waphinde futhi ke ungqongqoshe wezezimali eNingizimu Afrika uMadibu Inogodongwane wamthumela incwadi yabameli emnxusa ukuthi kulezi insuku eziyisikhombisa ezizayo kumele ahoxise lamagama awashilo ukuthi uyena uNogodongwane wayekade efune intshontsho noMbalula lawo 500 million. Nina ke njengentatheli nikubona njani oku kuthethe ngomdwaba? Akulula ke ukuthi mina ke ngisho ukuthi ngikubona ngazi ukuthi isiqiniso noma kulona yini iqiniso, kodwa esikwaziyo esesikubonile ekubekwe phambi kwethu sibone incwadi eziqhama kuyena ungqongqoshe wezezimali uNogodongwane, saphinde sabona unobhala Jikelele weANC uFikile Mbalula emvulela icala, aphinda futhi amthumela nencwadi ethi akahoxisela amagama akhe kulezi insuku ezisikhombisa ezizayo. Saphinde sabona futhi nongqongqoshe weLabor uThula Sinxisi naye futhi emubhalela incwadi ethi hayi lo muntu njena uyamdicelela isithunzi sakhe edlangalaleni ngoba kunezinsolo abhekene nazo kumnyango weDepartment of Labor nenkampani yakhe. Yazi ke futhi ke manje kuseni yena ke umthunzi Mdwaba usefake iqephu zengxoxo yabo nokuthula Sinxisi ku WhatsApp. Thula Sinxisi ukukhulumela ngezinye zeingane zehlobo zakhe kade ifunda khona enyuvesi yase UWC phecelezi University of the Western Cape. Inkathi yena ke umthunzi Mdwaba esawuyena uhlalo weCouncil yase University okusho khona ukuthi baqala ukukhuluma mawubheka uya ku-2021 ukuthi baqala ukukhuluma nje bobabili lapha. Ingabe igama likaMbalula linganyobhe kanjani eludakeni njengoba unobhala Jikelele weqela elikhulu leANC? Leticelela phansi igama lakhe mawukuthi uzosolakala ngokuthi uyabandakanyweni ezintweni ezithinta inkohlakalo nobuqhophololo kanye nokwehlisa imali kahulumeni ngomlenze. Lokho uzodicelela phansi isithunzi sakhe, kuphinde dicelele phansi nesithunzi senhlangano ebusayo, kakhulukazi njengoba ibheke okhwetheni lakazwelonke ngonyaka ozayo ubona naye ukuthi inhlangano ebusayo uyantengantenga ayenzi kahle. Abantu abaningi bayibona ngazi ukuthi inhlangano enenkohlakalo, inhlangano etshontsha imali yokubuso, inhlangano engalethi ingqalazinda nempucuko kanye nekusasa elichazile kwabantu baseNingizimu Afrika. Lokho ke kuzothunaza kakhulu iqembu elibusayo, kuphinde kuthunaze nalabo ngqongqoshe. Ubheke nje bonke labo ngqongqoshe ababaliwe abaningi babo. Udokotela uBlade Nzimande uyilunga lesigungu esiphezulu sayo inhlangano ebusayo. Uphinde ubheke uThula uNogodongwane naye uyilunga lenhlangano ebusayo kusigungu esiphezulu. Kanye futhi ke naye kuFikile Mbalula unobhala Jikelele. Mase kuba uyena ke uThula Sinxisi kanye noBlade Nzimande abaholi abaqavile bawo amakomanisi lana eNingizimu Afrika phecelezi South African Communist Party. Maseko oku singakujonga mhlambi sithi into nje yokwenyelisa igama likaMbalula nabanye bamaqela aba ukuthi kaloku siya kunyulo lokazwelonke lonyaka ozayo, ngathi mhlambi into nje efuna ukumosha amagama abo. Angangisho ukuthi into efuna ukumosha amagama abo ngoba asibazi ukufakazi yena umthunzi Mdwaba aphethe. Ngibonile namhlanje ekseni kwindawo yezokuxhumana phecelezi uTwitter or uX, yena umthunzi Mdwaba khona izinto azifakile ingxoxo zakhe naye uThula Sinxisi. Asazi ke ukuthi labantu ababethunyiwe beyokhulumela uMbalula bekhulumela nabo uNogodongwane noThula Sinxisi noBlade Nzimande usiqiniswe yini na ukuthi babelifuna yini leli ntshontsho la 500 million.
Ezizityholo mhlawumbe zingaba nomthintela kwinto yobana uNibhalula angaphinda anyulwe kwisihlalo esiphezulu kwiqela le-ANC? Hayi kusasekuseni kabi ukuthi singakhuluma ngaloko. Lokho kuyoba uma ukuthi uMbalula bamthwesa icala enkantolo kuyomela ashenxe esikhundleni sakhe njengo-Ace Mahashule wayenobhala Jikelele owashenxa. Ma ukuthi usaqhubeka usahamba inkantolo ngeke kwazike ukuthi aphinde anyulwe njengonobhala Jikelele weqembu masekuyiwa kwingqungquthela yayi-ANC ngo-2027. Maseko, masibulele kakhulu ngexesha lakho ngalentseni. Bonke kakhulu. Enkosi. Lowo ke mbukeli bengusamkele Maseko noyintatheli yezepolitiko SABC besikhanyisela ke ngenyathelo likanobhala Jikelele we-ANC ufikile Mbalula nowaye wayovula ityala esentini evulela umthunzi Mdwaba wethuja Capital. Sisathi qhwi evenkileni ungalicofe lo qhosha. Ukanti kwelinye icala ngelixa uMzantsi Afrika uchophe ezithendeni ulindele umdlalo wandulela wamagqibela kankqoyi we-ICC yendebe yehlabathi yeqakamba neAustralia kwitumente eqhubayo eIndia. Kubekho impumelelo enkulu kulo mdlalo ngokwawo. Lo mdlalo ulandelwa ngabantu abaphantse babe ziibhiliyoni ezimbini kwihlabathi liphela kwaye uza kuba yinxalenye yemidlalo yeOlimpiki ka-2028 eLos Angeles. I want to play like Virat Kohli. All I ever want to do is represent my country internationally. Kuninzi lwabadlali beqakamba abafana noAnna okumela iIndia kwi-Olimpiki ngoku ingaba liphupha elinokufezekiswa kubo. Uthi uninzi lwabazali lukholelwa ukuba njengokuba iqakamba iza kuba inxalenye yemidlalo yeOlimpiki kuza kufezekiswa amaphupha abantwana abaninzi. Iqakamba sele ingumdlalo othandwa kunene kumazwe afana neIndia noMzantsi Afrika. Kodwa lo mdlalo awukabonakali kwamanye amazwe ngenxa yobude bawo. Ngokwesithethe umdlalo ovavanyo ungatsala iintsuku ezinhlanu zonke. Lo gama umdlalo we-over ezimashumi-mabini utsala iiyure ezifikelela kwi-8. Kodwa umdlalo we-over ezimashumi-mabini ngowona ukhulayo kwihlabathi noza kubonwa kwi-Olimpiki. Now suddenly you have a situation where it's a 3.5-4 hour game. It's ideal, it can be played within a day, it's just about a little longer than a football match, and that's why it's suddenly such a big property. Umdlalo we-India noMzantsi Afrika kwindebe yehlabathi utsale umdla wabantu abayi-44 million, babalelwa ku-600 million abantu abayibukele kwezobuchwepheshe letumente ukuza kuthi ngoku. Ukubheka phambili kungalindelwa ingeniso ethe kratya kulo mdlalo. So they're looking at the 10-fold increase in revenues, and that's easily possible because cricket is just that big a property. Kamazwe alikhulu anomdlalo weqakamba tshishilili kwihlabathi kodwa angaphansi kwama-20 akhuphisana kumanqwanqwa ehlabathi. Kamazwe amathandathu alindeleke kwi-Olimpiki ithethe kuthi kuza kubethwa intonga. uMzantsi Afrika neIndia ngawona mazwe kulindeleke nakanjani abheke kwi-Olimpiki ngo-2028. Hayi ke siziqukumbela njalo ezemidlalo makholkho siyaqenqeleka namhlanje. Siyaqenqeleka. Kodwa ke ndithe xa ndiphawula kwezi zemidlalo owona ndiwulinde ngabovu kule weekend siza kuyo Kaizer Chiefs neOrlando Pirates amasa bekwelangeni. Jonga umphokoqo unexhala. Yewethu unexhala umphokoqo kodwa ke zombini manje ndiyaqonda into abana ziyadeserva. Xa sijonga kaloku ne-Carling Black History nayo yenze izinto zayo so bobabini manje bayadeserva kodwa ke ufuna kuwine bani wena? 2-0. Andishongo uba ngubani kodwa ndithi score 2-0. Sawubona Monday if ngichanile. Right imbukeli we-Ekhaya Jikelele siziqela ke siziqongqotha ngolo hlobo ezemidlalo. Masithi qhwi evenkileni masibhatala amatyala siyabuya. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Iqela ke le-IFP sele liphakamise ivoti yongathembi ubunkokheli bukasodolophu waseThekwini umxolisi Khawunda. Oku ke kuzemva kweziganeko eziliqela ezehlileyo neziye zadala ifuthe elibi kwibhunga laseThekwini. Kuzo ke singabulela umba wenkxaso-mali ibijolise kumsitho wamawonga iSAMAS izityholo zokubhatalela ukusingathwa kwenkomfa ye-ANC Women's League kunye ke nokubuyiselwa kwemali
engaphaya kwe-1.5 billion yerandi kuye uNondyebo. Ngoku ke siqhagamshelana nenkokheli ye-IFP eThekwini uceba uMduduzi Nkosi nokuzasichazela banzi malunga nesigqibo sabo sokuphakamisa ivoti yokungathembi bunkokheli bukasodolophu waseThekwini. Yena kaloku umxolisi counter. Masikwamkele Mnumzana uMduduzi, sikwamkele enkqubeni. Siyabingelela kuwena Kholosa nakubabukeli bakhe emakhaya. Enkosi kakhulu. Mnumzana, ingaba yintoni ethe yakhokhela kungathembi ubunkokheli bukasodolophu waseThekwini umxolisi counter? Abantu baseThekwini nabantu ke base South Africa bayazi ukuthi iTheku selihlale libe kwabezindaba ngezinto ezimbi kangakanani. Uzokhumbula ukuthi uAuditor General ukhalile kakhulu ukuthi kunemali esetshenziswe ngendlela engafanele engaphekwa 5 billion irregular expenditure. Asilokuthi ke sikusupporte ukuyiregularize njenga-IFP lo mali ngoba sisuke sikhaliswa ukuthi akuplanwa ngendlela efanele. Kuyo futhi lo process kunokuganga kokusebenzisa imali ngendlela engafanele. Umkhandlu oTheku kundaba mlonyeni la khona kusebenze imali eyamasipala kwi-conference yabantu besifazane be-ANC. Nakhona lokho selenziwe uphenyo, sekuyinkinga ke manje ukuthi balethe i-report, kodwa njengama-opposition parties siyayidimanda, siyayifuna ngoba kunomuntu ofanele axoshwe, ngoba kufanele sichaze ukuthi wayisayina kanjani ukuthi kusetshenziswe imali kamasipala kwi-conference ye-political parties. Ziningi izinto ezikhalisayo eThekwini. Abantu bayazi ukuthi uGodeben akaze uhambe, umoshwa enkulu imali le namanje yagadwa eziteshini akwenzeki lutho. Udaba le-RMS esasikhala ngalo njenga-IFP lifaka ukuthi luzomosha imali ngoba olwalukhona i-billing system, i-coin system yayingenazo iy'nkinga, kodwa namhlanje sebefuna ukuthi ayishintshwe. Imali yabakhokhi bentela njalo le. Ukuthutha kwendle eThekwini, amapayipi aqhumile, uma uyihambela nje abantu bakhale ngendle bashuthele njalo, izindlu zabantu ziyawa ngoba infrastructure eThekwini yawa, udaba longabi clean kwamabhishi. Ziningi izinto engahambi kahle, abantu ke behlale some months, some days bengenawo amanzi, some weeks. Lokho nje ukukodwa kusho ukuthi ayikho indlela okuhlelwa ngayo ekahle yokusebenza ukusevisa umasipala ngoba imali nje izibuyela emumva ingoba yayikhishelwe udaba lama-floods. Now uma ngabe ama-floods ke sesithwe nawo u-1.9 billion sesihluleka ku-3 months ukwenza ushintsho empilweni zabantu, okukhomba khona lokho ukuthi umthetho sisekela olandela ngoba umthetho sisekelo uthi abantu base-South Africa fanele bafumane i-service delivery komasipala. Akwenzeki-ke lokho. Umeya usupervisor ka-city manager, usection 152 osho lokho. Uma engakwenzi lokho kufanele ke sifake imotion yokuthi sithi ayakahambe ngoba u-city manager une-staff ngaphansi kwakhe including o-deputy city manager esingapheka 20,000 saseThekwini, almost 30,000. Bonke laba bantu benzani uma kuzokhala ngokuthi umsebenzi awenze kahle, kunezimali ezizeyibuyela emumva, udota awuxoxiwe ey'ndaweni esihlala kuzo. Just recently kube nala ubona khona nje ukuthi ubudedengu obuningi. Kwakhona la ongena afraud ama-signature abasebenzi akhokhela inkampani ngokwakhiwa kwezindlu kungekho umsebenzi awenzile. Konke lokho kusho ukuthi ama-systems aseThekwini aluze ngale ndlela yokuthi wonke umuntu uyakwazi ukuthi agange. Ngakho-ke asikwazi njenga-IFP ukuhlala sisonga izandla, singanqeke namanye ama-political parties ukuthi cha kabasilekelele ngoba iTheku lidinga ubuholi obuqotho obuzokwazi ukuthi ama-ethical behavior abalulekile, take decision azosiza abantu bakithi eThekwini. Ngikhuluma nje abantu abakhokha ama-rates la eThekwini sekancane kabi ukuthi bakhuthale ukuyakhokha ngoba babuza ukuthi yini abazoyikhokhela uma behlale bekhala nge-service delivery ngaso sonke isikhathi. Yikho-ke sithi hayi ngoba mhlambe sifuna nje ukukhuluma nani nabezindaba, kodwa sekuyisikhathi
kwenzeka izinto eziningi ezirong eThekwini sekufanele ukuthi sihlanje njenge-opposition parties sikhiphe ubuholo obukhona. Yeah, iyavakala mnumzana Inkosi kuba apha ubalula izinto eziliqela enikhala ngazo uyathi into kubana into yokubuyiselwa kwemali setha apha nge-1.5 billion yerandi esiphinde sijonge nakhona into kubana inkxaso mali kumsitho weSummers nokunye othe wabe kanti ukuthi thatha kule tafile uyathi into bana uyathanda into bana nichophela phansi nabanye bezopolitiko ngokwengxoxo nangokuphefumlelana ebeninako noGqabenu namanye amaqela ingabani sibona siphumelela kusini na esisiphakamiso senu sokuba akhutshwe umxolisi njengosodolophu? Angisho nje ukuthi nayo leyo kuxhasa kwamasamo ubani besingabanga umsindo as opposition parties including esishayamthetho ngabe le yamali engakigidi engakaya zasebenza ungazi ukuthi zizokwenzani. Izo zonke izinto ezenza ukuthi sithi siyabanxenxa oza kwethu. Ngisho nje ukuthi njengamanje abantu esingabazi ukuthi bamiphi iyona iEFF okuyona bona basebenza nayo. Kodwa ama-political parties amaningi athi cha sekuyisikhathi eside it's long overdue kufanele ngabe sekwenzekile empeleni ukushintsha nje bonke ubuholi obukhona obuhola umkhandlo waseThekwini ngoba akwazi dadewethu ukuthi abantu baseThekwini bangasafarisha kangaka. Sikhuluma la ngometro ocontrol ama-billions every financial year siphasisa ama-billion. Asikhulumi la ngomasipala ocontrol ama-millions amancane kodwa iy'nkinga ziningi eThekwini ngalendlela yokuthi uyabona ukukho kwenziwayo. Abavakashi sebeyanqena ukusuka emazweni abo beza la. Ngakhuluma ngo-2016 ukuthi ake sibukeni udaba laba abantu abahlala emgwaqeni ngayo sikhathi babe 1,500 i-estimation. Njengamanje baxakile eThekwini bashaya imoto zabantu akudinga izinqulu nje ubaholi ukuthi ubuningi ubugebengu osebenzeka manje obenza ukuthi abantu bangakujabuleli ukuthi bebeseThekwini. Uma ezomnotho zikhubaza ubugebengu kusho ukuthi nomasipala khona imali engakwazi ukuthi ingene kuyo. Isigqibo sokukhupha uCounters sinako mhlambe ukudala umlo nenqabanqaba kwibhunga laseThekwini apho sizawubona into abana kuyaxatyanwa kukho mnandi. Akufanele kube njalo. Sikhuluma la ngenye yama-guide akhona ukuthi uma ngabe ubuholi bameya bungasathenjiwe engenzi kahle naphethe nabo kufanele kufakwe imotion. Uzokhumbula ukuthi eThekwini akufani nakweminye imikhandlo la kuhlala khona ngaso ngesikhathi ngena ama-motion kodwa sekuze kwafika la ukuthi asifake imotion yokungamthembi umeya ngenxa yezinto ezenzakalayo eThekwini. Abantu mebekhala left and right ngendaba ye-service delivery ekubeni bazi kahle ukuthi iThekwini licontrola enkulu imali le asikwazi ukuhlala sithule. Akufanele-ke kuliwe mase kufika lapho. Kufanele abantu bavume ukuthi sihlulekile asisebenzile ngoba nabo abafowethu baka-ANC bayazi ukuthi bayihluleke kangakanani ukwenza umsebenzi eThekwini. Ukuba siyaphumelela ngeneni isiphakamiso senu yaye akhutshwe umxolisi Counter ingaba nifuna bani endaweni yakhe njengosodolophu? Well, njenga-FP asikho fast ukuthi ubani esithi simfunayo. Kuma opposition parties mayisehlala ukuthi athathe isinqumo ukuthi ubani ongabe ukuthi useyakhishwa. Fanele nazi ukuthi i-IFP hayi ngoba ifake le motion ngoba ifuna ukuthi kube yiyona ehola idolobha. Baningi abaholi abanohlonze kwi-opposition parties besisho nje ukuthi sidinga ukuthi sonke sihlale phansi sivumelane ukuthi uma sekwenzekile ubani esimthembayo thina sonke nala khona abantu baseThekwini boba nalo ithuba lokuthi bephefumule ikakhulukazi ama-Red Payers Association esikuma-group amaningi nabanye ozakwethu ngoba bahlale bekhala kithi ukuthi akwenzeki lutho kwangempela eThekwini amabhizinisi abo ayafadalala. Njengamanje nje ngingaqinisekisa ukuthi bajabule bayathandaza ukuthi engathi kungagcina kwenzekile ngoba bakhala nange-arrogance. Uma bekhala ngezinto kumeya abafisa ilungise umeya akanaso isikhathi esikahle sokulalela aba-addressa ngendlela efanele. Akhulume njengosodolophu ukuthi umphathi uyabayezwa uhambe kofikswa iy'nkinga zabo. Sifuna ubuholi obunjalo umuntu ozokwazi ukuthi ethical behavior abalulekile. Kufanele athembeke kubantu baseThekwini. Kufanele kube ukuthi uyabalalela abantu baseThekwini mase bekhulumile.
Noziyavakala izikhalazo kwaye ke omnye ngazibuza into yobana ibe nithuleleni ixesha elingaka nakhetha ukuza ngaphambili ngoku kanye ngexesha lonyulo lukazwelonke kuba umba we-service delivery ngumba ogqubayo nyaka wonke. Kutheni nazokhetha uba nithethe ngale nto ngoku? Uma ukwamasipala kunento eningi oqala uyikhuluma ngaphakathi. Uyikhuluma ke kuze kufike la ubona khona ukuthi ukhuluma nabantu abanokhonkolo emadlebeni. Ayikho ke enye indlela yokuthi singanyakazisa abantu abaphethe ngaphandle ukuthi senze lokhu. Uma bengezwa sisa-engagana sikhuluma as political parties, asikwenzi lokhu ngoba mhlambe sekuzoba ukhetho. Yake yangena emotion na ngaphambilini. Ngicabanga ukuthi kwaku last year mangabe kwangekho early this year eyayifakwa abafethu be-Democratic Alliance sayisupporta njenge-IFP. The same EFF eyamvikela umeya ukuthi angaphumi esikhundleni. The same EFF ebekade ithu u-city manager akangawuhlalela umhlangano ngenxa yokuthi kubuyela imali emuva. So asazi ke this time around noma basazomvikela yini nama-parties lamancane abalekelelayo. Ngiqonda ukuthi ke hayi ukuthi emotion ngena manje. It's only that isifakwa i-IFP njengamanje. Eqaleni yangena emotion. And makukhona abanye uma kuthiwa iphumelele abayifakayo so isupporta futhi njenge-IFP ngoba sifuna abantu baseThekwini at least bebone kuba noshintsho labantu ababakhathalela abasebenzelayo. Abantu baseThekwini abasho ukuthi bafuna ama-bridge amakhulu, bafuna ukubona izidingo zabo zenzeka. Long time ago la wagcina khona ukubona kwakhiwa izindlu. Abantu bayibuza nama bohlala kuma-informal settlement kuze kube nini. Abantu bahlezi kuma-transit camp for so many years, more than 10 years. Izindawo lezo ezazakhela ukuthi kuzobe ezesikhashana. Ngasonke isikhathi siyakhuluma ukuthi akulungisa izinto ezithile. Kodwa abafuthi bengezwa sekufanele ke sisebenzise enye yemithetho ekhona ekulawuleni komasipala. Sibuza nje kuba kaloku omnye angathi indlela yenu yokhankasa since sijonge ku-2024 elections. Kodwa ke ungathi mhlawumbe ingaba zeziphi inkqubo zangaphakathi kwibhunga laseThekwini eniye nazithathela ingqwalasela nalapho nibone khona ukusilela kukamxolisi Khawunda ekwenzeni umsebenzi wakhe? Uyabona uma ngabe nisebenza kufanele nilalelane meningabaholi. Ngizobuyela le yokuthi abantu bacabanga ukuthi sifaka emotion ngoba sekuyisikhathi sokhetha. Uma ukhuluma nomuntu osuke ephethe ngalo sikhathi usuke unethemba ukuthi ninenisebenza naye uzolalela. Kuningi la sasihlala esikhala khona bengokokuqala i-IFP kule financial year ingayisupport ibudget. Izathu ukuthi awukwazi ukuthi ngasonke isikhathi kuhlale kubolekwa imali engaphe kwe-billion ye-infrastructure. Kodwa leyo mali singakwazi ukubona ukuthi yiphi leyo infrastructure every financial year. Number 2, sikhathele njenge-IFP la khona ngasonke isikhathi kuyaphasa ibudget. Kodwa kubahlale kuba nemali nama-grants abuyele emuva kuthiwa umasipala uhlulekile ukuspend. Ingoba mhlambe kunenkinga ye-capacity yini noma mhlambe kune-political interference or mhlambe kunama-squabbles, internal squabbles within ama-officials. Yilezo zinto ezenza ukuthi sekufanele senze noma yini ukuthi silungise isimo saseThekwini. Abasebenzi baseThekwini uma ukuthi sebehlezi kwi-cushion zone then sekudingeka leadership entsha ezokwazi ukuthi iyenze u-city manager asukumele umsebenzi wakhe. Mnumzane uMduduzi masibambe ngazibini ngexesha lakho. Siyathokoza kakhulu nathi ngesikhathi senu. Right, imbukeli we-Ekhaya Jikelele lowo ke ibingumduduzi inkosi noyinkokheli ye-IFP eThekwini besetha naye ke malunga nesiphakamiso seqela lakhe songathembi ubunkokheli bukamxolisi Khawunda. Kanti ngokumbukeli masithi qhwi sithatha ikhefu kodwa ke kusekuninzi esikuphathele kona njengoko siqukumbela inkqubo yethu kwiyure yokuqala.